Сахасыр информационный берек күнүскү тахарытын көрөгөт студияга Оксана Устинова Лалиевин маңнай сүрүн сонтан билсин. Республикага көт оюр бахара умайра билетинне. Намылуғын арбын нәхілеген атынан у тахама үрдіу турар. Мастар дығыға Россия сүймердемін хамандата аңдайды чемпионатығар жанр дақты бәлімденер. Хастардаңын тұрғынан республикаға төт ойыр бахар омайыра беретінне, отумыларыға 16-15 кехе 19 техник өлелер. Мұтығынан брифинг кемігер экология министерін холбуячы Андрей Коноплев етінерді. Отын ойыр бахара тұрар құтталлақ кеме сағаланығаттан сүрбе 2 от көйде ғырытта, бұлырын батчаларға 105 кеді. В настоящее время на территории действует 4 лесных пожара. Один в Ленском лесничестве на площади 42 гектара, в Сунтарском лесничестве на площади 2,5 гектара, в Алекминском лесничестве на площади 270 гектар и в Индигирском лесничестве один лесной пожар на площади 50 гектар. Всего на тушение задействовано 165 человек и 9 единиц техники. На сегодняшний день на большей территории республики отмечается третий класс пожарной опасности, в связи с чем призываю граждан быть осторожными с огнем в лесу. Өлөне алдан өрүстерге карауу келен намылуун арбын хилеген атынан утагыма үрдүү турар, этенне кутталлах кирбини кугарда. Хастырдагы час тагы тургунан 9 метр 14 сантиметрге теңнесте. Час айы у 1-2 сантиметр билер, бу хастырдагы тургунан сүрбөт төттелгени уулауна 2 жем остатынан ныгар килди. Хәтта кахайстыны тутууга барды. Аймактардан 5 кеше тарганына онтон үһө ого. Нәхлеке сүйіз түрден местелеғы бұста қолырыр пұн білім тұрар, әтетін тәңе нәхлеке нәғы қазда солы ұбыста мәнні сүрбе 5 кехе, сүрбе 5 технике, 2 моторда қоңа чөлелер. Бес ең 2 күніктен нәхлеке мұңытур білім нәғы болу режиме білдерілен тұрар. Бөлек егер солылар ұғы ұттан ұжы бұған әлбәқ ұлысы бұғынна, оның төмеш муниципалына сол арбын көвекен екенді. Әші қайдаға білі бәсіптін бейгіне мұспыты ұжыр атты. Оның қатыстақ үріға дейінден келдерін мостаудың ұжы тағай бұтар аттыға дейін. Жүгіскайға қанғала титары қайысқынан аспыт күнттен паром ғычын сағалаты. Титары үттен паром ғасырды 6 жастан, күні суын 2-тен үні кейі 6 жастан ұрағар. Отын қанғала сөттен ұс ұлына тағасырды 9-тан, кейі 4-тен үні кейі 9 жастан айынныға. Инаға бара тұрар байынай операция кемігер Наурод сомоғылы ғытарды күйіріқті антуғынан дөйді президенті қастады әтен тұрар. Бұсананы республика жоны мие үйілдерін білдерілер. Әтер бұллаққа Украина теспес операциядың әтер бұллаққа табихе бойуо жай бетірәндері бейі ұнып болмасы жөп тиханы ұвыт. Той қаттон әтергелі бұ дөйді бұт президенті өмміт тұлуеркем асты дем болар. Бұл Запад пыт Европалар бұл барта Россия ұтары, Россия оңырор политикатын бұл ұтары тұрдылар, аннуар история ұтын бұл ұтын әрелілер. Бұл спец операция білдір біті дойду президенті бігі әпті анын ағы. Көқтіғақ үлі онына қамнас ақсан сайыны тұхалақтығы тары. Етендік сұрғылынан бұл айын 5 тұхыншаттан тақсы оғылы лектіғақ. Кенілер себекке үйнәйі олардан түйілбе тұпсай көстілі ақ Оны тәңе тұйық ғайыстығаларғар нерей көрі ұқтыра, ұнақы ұқтыра, сұрықтыр курьер бұғытынан ұнқы ұқтыра. Үлі кодексі тұғарылы ғыран оғылар күнге түйет частан әтті частқа дерілі әқті әқтір. Түхіне ұқайдақ түбі ғүрбіттерінің көрін қамнастыр өнір. Қамнағы тәрелді ғайыстыға берер, онына жырықтақ болу кенері өбінің көміні әбәлдер. Білген қайу есіүстен тақсоға түбі көрер, ол күрдік бүйінгіттен қатасқа жұлыр лағыр өлетін сағалатымынна, бастақы түхімеққа сүрбәд, әтті ғ Бұл бігі ұрсая 30 миллион көрілімінне оғылыр көр. Ол егер 5-тіншеттен тақауғы ұны қыстақ кәмін үләнінен қабабыд, ұны сүстен тақауғы ұржы бейін үлілігі келдір, табаға хасты болар көр. Ол құрдық благоустройстыға рабочайынан үксе оғыл үлілер, ұны атыға рабочайдығылар, курьердығылар, ұны атыға хасты батығар оғырыққа күмін үлілер. Бұл материалны поддержкалар 5-тіншетті үстен таққан ұлалар, бұлырын 4-тіншетті үйілалар тоғылар бәлірі. Құтақ қамнығын мұруттан қыраты ғоғы рабытадайдыл төлі өқтәк.
Tatlısılayıcı şire çelgi köy tahtam yana aktığıydılar. Bugün terilteler ıdık köylüski verdiler bolu sattırgar üstün jatan tahtısı bekkeni süyüz qağıya qolurdular. Janı Burmistrova kapsir. Itık köylü kirber kenegar bar kıyı bol osata sügürüye mustar ıtık sirbit. Manna albanat orjan toluru kavalera Dimitri Petrov kömü sunuğa kütöğüllü büte. Joroy atın sügür ıtık köylü iki söz kolata üges kurduk sılayı atın terilteleri kıtta manna sibekke olurdur. 2014 yılından Begos kolavut Dimitri Ananiş atın sügürüne hevesten kıyı bol osatın erildi büte. Onu tuğuk bar volontuyuska yüle hevekke olurduğuda rastağına. Бөгөн хагына растагына импортат бир коллектив күгүнөн өтүлөр. Нейлек жалтатын үлегинен эдер натуралистер станциялары эрдеттен ага суаттан бары керебелие сириге күргүү менен сибеккини олорду териллер. Быйыл 15 көрүм үстүнчө 333 сибекке берилди бит. Үле үрүүнөн арыланган ыл болонолор буттара төгүрүк сыллактары жоро терехенге ыңрыллан какыяктары олортулар. Түрдөн 5 сыллак керебелие кемнерин белетир Сыравацкайдар 5 сыллагы толорду бут катыңдарын тагар туран эдер састырын эргиде санатылар. Annak şehrinden kehinin ırdı bıt, asılıvaygın ırdı bıt. Ola ne yiyeyim diye terkör şehrin ırdı bıt. Anlar bir yana uçattan bilinirli. Hatta 15 yıldan ütümen nahay dini tuttu. Sıraytan topu deler eti. De ol bastık ki kirbi diye biter bir ses pepit onunla. Tapdallah tahta bıt saydırın tuğugar üleni kamnahı öre tuput bir hansıl bir oloğunan jolloğtuk olurur. Oğa uru ıççattan yeter ürütün biler Fyodoraftar onunla sizıqtar. Bert sotoru tağı tere uru taribbi kurduk eti bit etenge bollaqa sıl konuk deheller. Hemi jihige bağlı kihinada. Tüyüzeki hemi karatıtta bolla salayacar. Ас үйрөттү хылачы. Алас мен ондут нада, онно глобдон ныкыны латын наддак бетти. Бу процесс кигер, олар бу сенер биз кос сенер бит. Санан калам бар яхтырмам деген бу. Бир жомот мен олардан отмас олардан ашып тирегер дир гына. Жол таптал туугар ытык көл бүтүгер сибекке керете челгие үйүнүн катын күйөк суугунун белекти чечиретин. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Сага телевидениеде. Татта. Историяны архив түмөл экспонаттардан эре болбакка Джон Сөбүлян муниютуттан кытта билсе коёп. Онун түмөр муннер жарык олоққа тухалыр. Кие онун исеиттен умсугуян күн талбытын муннерин коллекционерде республикадагы 6 сестерге жокускайган роттор догордохуларын желерге көндөрдүлөр. Аспыт 2 жыл тирехин кетаганын ытылдыбыта онун муннер жонго бусырыга брахинди курдук болду. Улахан түмсүгө 200 кеге кытында тугу муньялларын ире кора кепсеттен сороктор өсө атастахан материалдарын албеттилер. Бастабыттар белек тутан үйрөн көтөн таргастылар. Уот сетте халтан ула касылай болар же. Ону бартер калени хевет сыргая организованна колубра бастан уганы бек болакна быйыл уган агыс болду колубра. Эти көрдүкчө бияка коллекционердер албан хеллер. Онна тобы ситилактык бареди ханы бит раз конкурстарга кыттабыт. Горный лугар тарелтелеринен ГТО норматын туттары бусаскыттан неделяксын тегин бус пакаварар. Көрдөрү эники жылларда артып субутун тирячилер белетилер. Быйылгы сылга бердигестех тарелтелери көргөө менен спортивный нормативтары туттараллар. Чыпчал стадионга айылга карыста болон инспекциятын, лесничество, сийне паркка онна авиа лес охрана тарелтелерин отутчу лехеттери түмсен бээлерин колондулар. Тобу Чойбай погодага бехес алгынга стадион чыпчал стадион мутугар бердигестех аленетигер туттарар Чойбага эбит. Он кихи болан калдыбит. Аха онуттан этенге туттара жабыт. Сереброга, золотага, бронзага шанс табытын. Үгүс саңа спортивный объекттер үлага кийбиттере нехилене спордунан жарыктаныга, этханы түнөн чеген боларга талагыта билле үрдөй биде белетинер. Телетелеринен касны жела тутахаты бут, но пока бу бехес телетебит экология, она лесничество телетелера кадан туттара жаллар. Бияка бу манчаран юлдарга саңа объектте тутулунан стадион, стир, нахага зал тутулунан олуһун албах кихи тутту тутту тараг Улустагы спорт управленияда бу уюстата бар багалактардан тарелтелерден саяпка быгытынан спортивный нормативтары неделяксын тутууга. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горный Бержигестех. Мастарды Россия сүмөттөмүт командада андайды чемпионатыга жаныр тахтык белемденер.
Улахан түлгө жокускайга триумф спорт ургайгар болар, оттон муңу туркайлах, үс хатынга болар күрөхтеге биллеге. Онан мажанылар аспы төрөбүлкүндөргө айылкага таксанерчилинилер. Çocuk Muran tellerin çeli kök silim konu tuttan tirinen at boğajan etlerin kanların tenedeler. Rusya Sümerdemit komandatın majinalara köy çevdik salgınga kün çağılın anıgar elçilen uapsay turuktara kühürer uyulgalara boğurgür. İvan Galkin süsül ve bes kilağa kömüs mahı nilbı tardarga sorunar. 18 году выступал на чемпионате мира. Тренировки на природе, ну, можно сказать, новинка, потому что там мы в основном тренируемся в спортивных залах и на природу не выбираемся. Россия регионарыттан биллер спортсменнар ығымын 30 күнігер келен триумф уарағай гостиница тігір түспіттер. Ая құныңынан қаманды кәкетігер Виктор Калибапчук әбілдеген. Онтын күстяқ жаңға анан ұсловиялары тәрілі біт, үсті тотақана ағылдар күн ақсындыр обияларын әмчет көрер істер онна модын кейінге бұға қата жарықтан алдар. Все-таки не такая большая федерация, как якутская. У нас не так много спарринг-партнеров, с которыми можно тренироваться. Поэтому здесь мы изучаем, досконально тренируемся. Мастер дыгыдыгар аан дойду чемпионатыгар сүйс алтуынтан тақса мажыны төрден төт арас дойдуттан кирсәрі турнар. Эрджон уан төт ияғынғам алтуын келеттен сағылан сүйс үрбеттін үйе әрби бейтіні әресектірем. Жақталлардын бес арас ияғынға күйілақтыры бұхарықтырам. Оны тенге мұңытуыр күйі ехін тұхынан күрақтығы бес ең сүйбе бейгер үс қатынға болуаған. Kırıyanlar kemiyeti Kırgızcıların polini hastalığına gelir hacılar olur. Ömüye boy belirleri bulu. Ortuk yağınlar kegin tüm kişi yattıra tüm samay erine dönür bu payılçıların askerin kutluğanda yüzlü bulduk çempiyonu gün var. Hamanda bitir. Öyrekhan yağın tivan kalkın olu erine ve milli işine genimi olu erle attık kıytılı gen. Viktor Kalibapchuk var. Onun hamanda bitir güçtek hastalığı. Külüs kurduk eriye tutan mahı toğdardan ılı, ebeter öndes kınat, sür sımsadık solbu dağıyı. Pavel Çernogradskay sonluk emiske külümaktiği tühen, utarılığa çıtın öre kördörbet albastak. Aykağa dertlerden şey buladı, bete ayakı küyü gidip kuduk, nasibiye salgınla yayın dertlerden duduk. Küste oğahtak majinalar ulahan kürektehige oğ kurduk oğustollar, kiler manlık sibiyehe salgınla taqsan ayılgağa jarıktanan küsteriger küs sanalargar sana ebilder. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Күнескі бері сүрін сонын әретін не кәдіңе болуң, көрсе қадері.